Na pianthar lo ahcun zei ngaingai na si hrim hrim lai lo. Nu le pa hi kan i bawmh i nu le le pa le nih hin kan i bawmh i kan fale kha ke lo hrek kan reh hna i Pathian biatak lei kan kalpi hna siah cun an ṭha hrimhrim lai ti hi Pathian biakam nan sinah thawngthanh kan duhmi hna si. Zan kan nu nih phone a vun ka kuat i khaukhihnak kong i Baibal cacang kha tam deuh in ka duh i vun ka kua law tiah ti ka vun lehmi cu kan nu kai lawm tuk Baibal cacang na ka hal i kai lawm tuk zeidah na tuah ka ti Rengkun atu lo sen um lio si umpitu tete hen um i cu umpitu hna pahnih cu khamhnak biatak an theih khawh nakhnga ding ca chat tiah ka cawnpiak hna i atu hi an tawn i kua te chat tiah thla ka campi hna lio si ah kai lawm tuk na duhmi Bible cacang kha vun ka hal ka ti Bible cacang kan i kua kai lawm taktak si kan nupi le nih thlarau tlau tlaihnak rian i nan kan ṭanpi lo ahcun pa ti hi cu kan au sawsawh i a phi hma chuak hi a har ngai kan nupi le nih nan kan dirkamh a si i kan fale kha ke he or he kan tlaih hna siah cun fale thlarau tlau tlaih hi a fawi te dawkaw ko ti hi biathli chim kan duhmi hna si. Kan fapa upa bik hi keimah nih thawngṭha ka chimnak in Pathian dawtnak a thei. Kan upa bik hi biakinn i Children Church Crusade an tuahnak in Pathian dawtnak thei. A nau le nu pahnih hi a nu nih thawngṭha a chimh hna nakin khamhnak an co. Zeitluk in dah nu le va kan i bawmh tikah hin a sunlawi. Cucaah kan fano hna le kan fapa no hna hi thlarau tlau an si lio caan ah an no lio te ah hin kan pahnih in kan i bawmh si ahcun innchung khorkhar khuachia luhnak innka vialte hi kham hna usih law kan innchung khorkhar ah Bawipa nih sunparnak a co lai. Sihmanhsehlaw Evi cu an pa bawm ding a simi kha an pa tu bawmh loin khuachia tu a va bawmh i khuachia kha an i hawikom i khuachia planning ah khan ai fonh i amah duh ning te khan khua a khang. A cheu kan nupi le cu vale he nan kan ṭanpi duh bak lo i vale bawmh a duh lomi mah bing te khua sami nan um i cu cu a poi taktak. Khuachia hi innka ka on piak rua ti na hngalh lo lio ah hin kan nupi le nih hin khuachia innka hi kan family luhnak ding ca hin nan rak on ṭheo tawn i cucu a poi ngaingai mi si. Evi le khuachia cu an i komh tikah a donghnak bik ah khuachia nih khan a thluak a lak i a thluak a lak tikah an pa a simi an a lu a um ko bu ah amah te khan planning a suai. Bible Genesis in Biathlam tiang zoh law innchungkhar khar ah pa bik hi a lu a si ee ti. Pa cu a lu a si zungzal. Biadang in ka chim si ahcun family ah hin pa hi king kan si, nu hi queen an si. Pa hi siangpahrang kan si, nu hi siangpahrang nupi nan si. Pennak pakhat ah hin ai tlukmi nawlngeihnak pahnih a um ahcun cu pennak cu a rawk zungzal. Ka van nolh ta hmanh lai. Pennak pakhat chungah hin nawlngeimi an nawlngeihnak ai tlukmi minung pahnih an um a si siahcun cu pennak cu a rawh zungzal bantukin kan nupi le nih vale he kan i tluk ko nan ti vale nawl loin program nan suai nan duh paoh in nan um kal ah hin innchungkhar khar Pathian pennak cu kah hram ai thawk i rawh hram ai thawk zungzal. Kan nu hi Bible ka cawnpiak lengmang i ka cawnpiaknak ah hin a kum in a ka zulmi si caah zeitluk i kan duhnak kan watana ai kaih lo zongah a tlaih bakmi cu vale cu kan lu bak nan si ti hi a philh bak lo. Vale kan lu an si timi nih hin kan nu hi a tlaih taktak si. Cucu piangthar nun cu si awk si. Kan watana mi kan duhmi ai khah lo zongah hin vale cu kan lu a si tiah niamsang deuh i na um lo i ka va hi ka lu a si, ka va khunpionak in thil ka tuah hau ti na hngalh lo i kan i tluk ko. Australia tham ah cun amah zong cuzat ei, kei zong cuzat ei, kan i tluk na ti. Ai tlukmi power exercise na tuah bak ah hin cu pennak innchungkhar kha cu a rawk colh ti hi kan sinah thawngthanh kan duhmi hna si. Cuti ka ti tikah vale nih kan in tei hna i kan duh tik paoh ah kan in tuah hna lai ti a si lo cu nan zate nan hngalhmi si. Vale hngalh lo i a thit thup i khuakhan phaisa tolrelmi, dawr ah kal a hmangmi, nu le pa thli tein phaisa kuat a hmangmi kan vale thamtham chan ma kut ke da ma kan tauh ti Laitlang i an nawl kan rak ngaih hna kha za cang. Hi aw sin kan phak cang hnu ahcun kan mah kut ke ve. Cucaah ka duhmi ka nu ka kuat lai, ka duhmi kunau ka kuat lai, kan pa hngalh a hau lo na vun ti i ai tlukmi power nawlngeihnak exercise na vun tuah ah khan cu innchungkhar khar cu a kak colh. Ramdang in an buai cemmi cu nupi le nih va le hngalh lo phaisa kuat si. Kei ka far le ka timi hna cu nan va le hngalh lo i kuatmi phaisa pakhat hmanh ka duh lo ka ti. Va le hngalh lo i phaisa kuatmi cu black money si ka ti tuk. A cheu cu va le hngih lo tein phaisa tolrelmi, inn lei ah phaisa kuami, dawr ah duh paoh i kal le tolrelmi, va le cu biapi deuh na kan hngih a za ko. Norway dan tak cun 50 50 50 50 kan si tiah 50 50 kan si, ai tluk bak kan si na ti i nawlngeihnak ai tluk in a hman bak ah khan cu innchungkhar khar cu rawhram ai thokmi innchungkhar khar a si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duh i Evi cu khuachia nih a thluak a lak i a thluak a lak le cangka tein an pa hngih loin planning a suai i cu planning a suaimi cu thingthei kha a lawh i an pa a pek ve i nupi le bia al cu har tuk fom ko e tiah ti amah zong cu a ei ve. Cuticun Pathian nih a derh hmasa bikmi innchungkhar khar hi fak piin a rawhnak a ruang a si. Cu Satan hlennak cu nihin kan innchungkhar khar kip ah hin dong loin a lut pengmi hi a ruah zia awk na thiam maw ti hi tuzan ah hin Pathian bia chim ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar ah kan fanu le kan fapa kan cawmkennak hna, Pathian minung si dingah training kan peknak hna center a si caah cu fanu le fapa Pathian minung si ding i training peknak center ahcun pa bik hi a lu bik kan si. Nu hi bawmtu ṭha bik bak nan si caah hi kanmah pahnih hi kan i bawmh ṭi i kan fale hi training kan pek hna si ahcun Pathian hi santlai lomi nu le pa chungin milian ngan a chuahter khotu Pathian a si ti hi philh hlah law fapa na hrin tikah amah a rianṭuantu bakah fanu na ngeih tikah amah sunparnak petu ding i fa na hrin in a cawmken hna si ahcun na thlacam ning bantukin Bawipa nih kan innchungkhar khar hin fanu ṭhaṭha fapa ṭhaṭha a chuahter ko hna lai. Kan innchungkhar khar a dam ahcun Khrihfabu a dam hi a si ko. Khrihfabu dawt cu innchungkhar khar ṭha te kilven a si. Khrihfabu kilven cu kan innchungkhar khar kilven hi pei a rak si ko cu ti hi nan sinah chim ka duh i a cheu innchungkhar khar cu chungthu lengnal a simi chungkhar tampi kan um. A caan ahcun vale hi thlacam an kan thiah i a zan ah nupi le he fakpi ai si i a thaizing zing i thlacam a tingmi zong rak um a si. Kan nupi le hna zan ah kan i sik i nan vale pulpit cung kan kai ah khin a tang in an kan zoh ah khin nan hmai nan kan khap maw? Hallelujah kan ti ah khin eh zahan a bia le hla vialte kha tu khi pulpit cungah kai hallelujah ai ti ter tiah timi tampi kan um. A cheu innchungkhar kha cu biakinn ah kan i dawh tuk i family ah ai dawh lo taktak mi kan um. A poi taktak. Kan nu ka timi cu sik na duh sual a si siah cun Monday to Friday kha kan i si lai ka ti. Ka chim duhmi cu Monday to Friday kan i si ka si siah cun niruk ni ah khan i nawlnak ni caan kan ngei lai ee ka ti duhnak ka si. Un na duh sual, a zeiti maw bia al na duh sual siah cun nikhat ni in ningani tiang kha bia alnak zei ah khan na hman lai i na ngaih kan chiatter sual, ka ngaih na ka chiatter sual siah cun niruk ni ah khan i remnak caan kan ngei lai i i rem ta bu lawnglawng bakin pulpit cungah na ka kaiter lai. Na ka zaangfah dingmi cu i dawt lo bu, i chawnh lo bu, i unh bu in pulpit cung kai hi na ka sianh bak lai lo tiah ka nawl i atu tiang cu Pathian nih i unh bu le i hmaichiat buin pulpit cungah a ka kaiter lo i a caan ahcun ka hei kaiter chun i kan i sik khan in kan thei lai lo cu mu. Mi hmai ah khan panh zuar in um Bible ah tuzing i ka chim duhmi cu cucu si tiah vun ti nupi le vun hmuh ayo ka hmuh sual. Mah kha ding kha ka ruah ah hin sia cung te hna cu nan no rih nan tong rih la lo nan nih pawl ton ding kum a so ma hin no piahtana cu rat chin lengmang la cu. Cucaah nupi le he hei sinpi ciar lo ngai hramthok thlacam hna i si. Thawhlawm thlacam hna i si. A let 30, a let 60, a let 100 in a chimmi kha kan hnabei a sei lo taktak i. Cucaah innchungkhar khar hi Khrihfabu he design khat bak a si. Kan innchungkhar khar hi Khrihfabu hlan ah a biapimi si caah kan innchungkhar khar hin kan mission hi thok u selaw kan innchungkhar khar hin kan fanu hna le kan fapa le hna hi Pathian mi hman si dingin training pe hna u selaw kan fanu le kan fapa an fel ahcun Khrihfabu ah pastor rian cu a fawi te cang. Nang inn ah khan training na pe na pe hna lo i pastor te hmaika dut tiah tlangval le nungak vialte na on hna tikah zeitindah an ti khawh ve ti lai? Cucaah kan innchungkhar khar hi training center fanu le fapa cawmkennak a si bantukin cu innka cun khuachia hi luh ai tim ve i kan innchungkhar khar i khuachia a luhnak hnga ding caah hodah inn ka ong tu nan si? Fale nih maw khuachia innka kan innchungkhar khar ah nan on i nan luhter? Kan nupi le nih maw khuachia ca innka nan on? Maw vale hi dah khuachia innka on piaktu kan si? Khuachia innka on piaktu kan si ahcun ngol cang hna usulaw kan dihlak tein kan innchungkhar khar hi him tein dawh tein kan kilven a si ahcun kan innchungkhar khar ah Bawipa nih sunparnak a co ko lai ti hi chimin ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.